Сәлеметсіздер ме? Біздің кафеге қош келдіңіздер. Қандай тамаққа тапсырыс бересіз? Біздің кафеде бәрі дәмді, любой тамақ таңдаңыздар. Шақ күн болды ашылғанымызға. Бірінші күні вешер жасаймыз деп қираттыңдар. Бір тарелке үшін құлқындырмайтын шығар, е? Неше тоқтаңыз емшілеріңіз? Неше емшілеріңіз несе қатыс? Екінші күні бастық болам деп қырылдыңдар. Сен немене осы мен сөйлесем қыстырылса бересіз? Эй, болды, тоқтаңыздар! До конца тыңдаңызшы негіз біз емес мұн жасаған. Салима жеңешем. Салима? Салима? Алма? Салима? Ту, алма! Енді сендер жай келін емессіңдер. Біз бизнес бумын біз. Осындай кафе ашамыз деп ойламаппын. Сіздер келгеннен кейін басталды ғой бәрі. Кім басты? Ей, неше мен не қатыстым? Мыналар қойып отырмен. Ертең ел кімнің келіні дегенде Бибі Жамалдың жеті келіні дейтін болсын.